Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Faafetai foi i le Atua i le ola ma le malosi, aemaise foi lana faamalologa. Ia, ua mafai foi ona tatou toe feiloai fiafia ia i luga o upega tafailagi, ia e tusa ai ma lenei auaunaga ia a le Soatau mo Keriso, ia e faapena ona lalo o le faamalumaluga ia a le Global Kingdom TV Channel. I le suafa la manumalo o Iesu Keriso, ia ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga, ia mai ou ao seia oo i ona iu. E faatalofa foi i le paia maualuga o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Ia, faatalofa atu foi i paaga uma lava a lenei auaunaga, e lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, faatalofa atu foi i si o matou CEO, ia, i le susuga i le faafeagaiga, ia, ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, ia, aemaise le aufaigaluega malosi mai Aukilani, ia, o uo foi ma e masani, ia, o i latou foi o mulimulitai i lenei auaunaga. Faapitoa le faatalofa, ia, i le tatou uso mai Samoa, ia, i le RCTV, ia, le susuga po o le faatama, faafeagaiga ia Paulo Mikaele ma le aufaigaluega a le RCTV, ia, aua le tatou galuega faifaatasi, ia, e pei ona faasalalauina i luga o le TV 10 i Samoa. Ia, ma te faatalofa atu i lenei afiafi, malo le soifua, malo le lagi e mama, ia, viia le Alii. A o le a ou tuuina atu ma le faaaloalo, susuga i le Alii Aoao ia Vaiuga Mafiti, ia, na te amataina i tatou se tatalo i lenei afiafi ma lou faaaloalo, Vaiuga. A tatou tatalo. Le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Praise the Lord. O le Atua lava la ua fio o le malie ai o matou loto i mea lelei uma. Amen. O le Atua e faafouina lo matou malosi i lea taimi ma lea taimi. E tapenaina ai matou i feau ma galuega, tiute foi ma faiva ua e valaauina ai i matou. Ua matou omai i lenei afiafi, le Alii e, tapena mo le faasoaina o lau talalelei e ala i lau upu folafola. Tuuina atu ai le Alii e i ou aao, luma o lou nofoalii le Atua lenei polokalame. Faauu le Alii e i maua nei o au auauna, aemaise foi le faalogologo a lau fanau. Ia alu ma le mana le Atua lau upu, ia aiaina se loto o mafatia, se loto o saisaitia, aemaise o se tagata e tatau ona toe faafou le mafutaga ma lau afio. Ia e a se tasi e osi feagaiga ma oe le Alii e talia ai lau afio Iesu Keriso le Alii o le ola, e avea ma Alii ma Faaola lo matou Atua. O le matou tatalo le Alii e, ia matou faia lava mea uma i le agaga ma le faamaualalo, ia e maualuga le viiga o lau afio i mea matou te faia. Faamanuia foi i luga o lenei alaata le Alii e. Hallelujah. O alu ma le mana le Alii e i sausauina i le mana o lou toto Keriso, le alu atu ai o lau upu i luga o le ea lo matou Tama, ina ia manino ma atoatoa aua le faalogologo a lau fanau. Hallelujah. Faaiu mea uma i le manuia, ia e foi lava le viiga ia te oe ona o Iesu Keriso lo matou Faaola. Amene ma amene. Ia, viia le Alii, faatalofa atu foi i lau susuga i le Alii Aoao Vaiuga. Malo le soifua, malo le lagi mama. Sa feiloai fiafia foi i lenei afiafi. Faafetai i le alofa o le Alii ua ta feiloai i le manuia. I lava foi o lo o faapea ona tatou fenopiai lava i totonu o si o tatou ai nei. Ia, ae paga lea e i ai upu foi ua masani ai le auseu e itia lava ae mamao ala. Ia, ae viia le Atua, ia ua tapenaina foi lenei itula afiafi, ia ta te toe faafesagai ai foi i le upu a le Alii. Viia le Alii. Aleluia. Ia, talitonu lena ua i luga o le tatou screen le tatou tusi faitau, ia, aemaise foi le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, o le a mafiafia pea faitauina, ua agai le lua nai faitau, faamolemole lava Ioga. Ia, o le tatou tusi faitau o le Ioane la, mataupu e 12, ia, a o lona fuaiupu e 12 ma le 13, ia, se i o tatou vaavaai atu i ai i le upu a le Alii i lenei afiafi. Amen. Ia, faafofoga maia i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le taeao ua faalogo ai le motu o tagata ua omai i le tausamiga, ua maliu mai Iesu i Ierusalema, ona ave lea i latou o lauopama, ma omai e faafetaiaʻi ia te ia. Ona latou alalaga lea, Osana! Ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii, o le Tupu o Isaraelu. Haleluia. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia ia te Ia le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. Aleluia. Ia, viia le Atua. Talitonu lenei aso, ia, ua le po ma le foi le, pei o lea tala a so o ia vai o. Ia, viia le Alii. Ia, o le aso e taua, o le aso o le laupama. Ia, o le aso foi e taua e, ia, o le aso o le talalelei. Ia, e faaigoa foi lenei aso, ia, e pei ona i ai le kalena o lenei tausaga 26. Ia, o le aso o le malaga faatupu a Iesu i totonu o Ierusalema. Amen. Amen. E pei la ona i ai le tatou tusi faitau i lenei afiafi. A i ai le mafuaaga na faatonuina ai e le Atua ia Mose, ia, ina ua tapena le uluai Paseka ae le i o ese le nuu. Mataulia fai mai le tala a le Tusi Paia, o le feagaiga fou o lo o i totonu o le feagaiga tuai, a o le feagaiga tuai o lo o faamatala mai e le feagaiga, feagaiga fou. O le feagaiga fou o lo o natia i totonu o le feagaiga tuai, a o le feagaiga tuai, ia, o lo o taumafai le feagaiga fou e tautalatala mai le uiga loloto ma le uiga moni, ia, e pei ona i ai le feagaiga tuai. Pei la ona i ai le tatou faasoa lenei afiafi. O le finagalo o le Atua na tapena ai le uluai Paseka i le feagaiga tuai, o lo o matamata ma vaavaai mai i le feagaiga fou e pei ona faamanatuina ai le Paseka, po o le malaga faatupu a Isa, a Iesu i totonu o Ierusalema. E le i faapea foi, e le i faapea foi na vale le Atua i le aso ma le taimi o le tausaga e faapena ona faataatia mai e pei ona talanoa ai ia Mose. O le Paseka muamua i le amataga, ia, fai mai nisi o talitonuga, ia aemaise foi le au tusitala o le tusi. It's only a shadow, ua na o se ata. But the reality o le mea moni, ia, o lo o talanoa mai ai le feagaiga fou. A tatou matamata la i le feagaiga tuai, o le aso ma le masina na faatonu ai e le Atua ia Mose, e tapena ai le tamai mamoe aua le Paseka, leaga o lea la o ese le nuu. Amen. Tatou matamata lea. Aleluia. O le aso 10 o Apipa, na faatonuina e le Atua Mose, ina ia fai i tamā uma lava o aiga, ia e piki mai ai le tamai mamoe, o le tamai mamoe e tasi lona tausaga, o le tamai mamoe poa, o le tamai mamoe atoatoa lona lelei. Amen. Amen. O le aso o le filifiliga, le aso 10 o le masina o Apipa. Pau mai le le feagaiga fou e pei ona i ai lenei aso e pei ona faamanatuina. O le aso 10 foi o lenei o Apipa, o le aso na filifili ai e le Atua lana tamai mamoe o lona suafa o Iesu Keriso, e i ai le malaga faatupu. O fea na ave i ai? Na ave le tamai mamoe i le feagaiga tuai e tausi i totonu o le aiga o le Isaraelu i aso e fa. E faapena foi le feagaiga fou, o le afio mai o Iesu Keriso ma faataunuuina le malaga faatupu e pei ona faamanatuina lenei aso, o le filifiliga a le Atua i lona atalii. E faapena ona avea o ia ma tamai mamoe o le Paseka aua le lalolagi. Amen. E pei la ona faamanatuina lenei aso le malaga faatupu mai e Isaraelu, o ia Iesu, ua maliu Iesu, ua afio foi i le lagi. A o lo o faamanatuina e le au kerisiano le taimi lenei e tusa foi ma le kalena ua faataatia ai lenei tausaga. So o lou la iloa ma lou manatu, o le aso lenei, o le aso o le filifiliga. Na filifili ai e le Atua lana tamai mamoe. E ave la le tamai mamoe po o Iesu Keriso e agai i Ierusalema, leaga fai mai le tala a le Tusi Paia, o le nuu o Ierusalema o le a? O le fatu lea o le Atua, o le aiga lea o le Atua i le lalolagi lenei, lea la a ave i ai lana tamai mamoe. Ia pei sau faaopoopo Vaiouga. Ia le alii, faafetai foi i lou talataina o le folaina o le amataga o le ta mataupu. Matagofie foi le faalogologo i sootaga o le o le o taimi ua faataatia e le Atua. Ina ne i galo i le tagata faitautusi, o la e manatu foi le tagata ia o taimi lava ia ua tutupu o taimi. Aua o le taimi ia ua taugia e le alii e alu ai lana ia malaga faatupu. Aua o le taimi ia ua i ai mamoe ua avanoa i lea taimi. Ia, ia. Ae leai, o la e taga'i agai i le feagaiga tuai e pei ona e faataatia maia le auivi ma le ma le ma le taimi na filifili e le Atua mai lava i le faigamalaga a Isaraelu. Ia, ia. Lea na i ai le uluai Paseka na faia. Ia lea ua oo mai le taimi o Iesu, e le o soona migoi ese mai le timetable a le Atua ia le faataatiaga o aso ma taimi. Amen. O le vaega manaia lea i le ae atonu foi o se fafagu aua e pei foi e tei foi le faalogologo, e tei foi le faalogologo aua e i ai lava le manatu ia, o taimi lava o le o le aso maliu ia, o le taimi o le aso maliu. Ae leai, o la e faavasega mai lava i le amataga. Vaai la i le mamao o le mea na fua i ai. Ia, ia. O le mea la, o taimi lava ua uma ona faataatia e le Atua ia Mose fai ai le faatonuga, o taimi lea e fai ai e outou le Paseka. Ia, le uluai Paseka. Ia a mavae le taimi lea, ae lea ua oo mai le taimi o Iesu, o lea foi e follow ai lava Iesu, ia le plan foi a Iesu. Ia. O le matagofie lea, o le plan lava ia a le Atua, e le o se plan faatoa fau ananafi. Amen. E le o se plan faatoa fau nei i le taimi o Iesu. O le taimi ua uma ona faamatavaga lelei e le Atua lana filifiliga Ia. i le aso ma le taimi e tatau ma ono mea e faataunuu ai lona finagalo. Ia tatou vaai la i le afio mai o Iesu. Ia, e pei lava o la e manatu le tagata ia i le vaavaai atu, ai lava ona ua vaai Iesu i le asini, ua manaia le avanoa o sina asini e fai faaaoga loa i le taimi lenei. Ae leai. Ae leai, ia. E leai, ua faaavanoaina foi e le Atua lena asini i lea taimi. Ia. Aua la ua iloa e le Atua, e i ai le plan e gogoa ai i le asini lea. Yes. Ia pei o sa'u ia lena toe soso atu i lau susuga. Faafetai mo le faasoa. Amen. Ae manaia aua e saolelei lava, o la e faapea le tagata le e ona lana asini, ne nono ai pea i ina le asini seia oo i se isi aso. A ua ta le taimi o le Atua e faataunuuina ai ia upu o le au perofeta. Pei la ona pese mai ai le tama o Sakaria agai 9 ma upu e 9. Amen. O le fia, o le, o le tatou autū lenei, nei afiafi, o Iesu o le tupu. Amen. Ae se i tatou matamata atu i ai nai fuaiupu ia e lua. Ia, po o le a foi se loloto ma se taua, ia, e ua taua mai ai o Iesu le tupu. Amen. Manaia ia o le avea o Iesu mo tatou tupu. E i ai lava tupu o lenei olaga, nei lalolagi o tatou i ai, e faamamalu foi Malo ia ia latou tupu. Tatou matamata foi ia i le taimi o tupu Elisapeta, i le malualii ma le faamamaluina e ona tagata, ia po o tagata Peretania, lea foi ua alu ia Elisapeta ia, ia, ae tulai mai le tama o Salesa, ia, amen. La foi e oo foi i Commonwealth, o Malo uma o le Commonwealth, e latou te faamamaluina ma aloaia pe a afio mai le tupu. A le manaia ia o le tatou tupu lea la afio mai. Amen. O le a la se taua, Amen. O le a se tatou matamata ma se tatou faataua? Lea ua afio mai lou tupu. Lea ua afio mai lou tupu. Ah, o le fesili la lea e faatu i lenei afiafi, o ai Iesu le tupu lea ua afio mai? Amen. E, o lo o fai mai le manatu muamua, o Iesu le tupu lea, o le tamai mamoe a le Atua na filifilia, ia pe na tuu ese a, e lona tamā mo le Paseka. Le a le uiga o le tala? Amen. Na tuu ese, na afio ese Iesu Keriso mai le lagi, mai lona aiga. Amen. Ae aumai e le Atua i le lalolagi. O lona finagalo, o ia lea o le tamai mamoe ua filifilia. E le, e le ia, e le, e le i faasino lona aao i le Agaga Paia, ae na faasino lona aao ia ai, ia Iesu Keriso. Ea, e sau e faia, e avea o ia ma tamai mamoe filifilia, mo ia ma faataunuuina o lona finagalo. Amen. Aumai lea o le vaega muamua, o le taeao. Ia pei sau faaopoopo Vice, tusa ai ma le tamai mamoe lea ua filifilia. Manatua o le, ou te fia, i le taimi ia na amata mai ai ona, ona valoia le afio mai o Iesu. Amen. E le, na valo, na omai faatasi lava ma le upu lava lea. E le i faapea na sau o le a fanau mai le atalii, o le a fanau mai le tama. Ia. Na valoia faatasi mai lava ma le upu lava lea. O le tagata o le a fanau mai, tama fafine Siona na e aumai i ina i le valaauga. O le a afio mai lo outou tupu. Ua loa tausaga o valoia le afio mai o Iesu. Ae aumai lona, lona faalupe na aumai e perofeta, na sau lava o ia o le tupu. Amen. Ae oo i le taimi o, o, o le papatisoga, pei o i lea na, lea na alaga ai loa le tamaloa o Ioane. Faauta i le tamai mamoe a le Atua. Ua matua manino lelei faalogologo le toafia o tagata sa i ai i le taeao lea. Amen. Faauta i le tamai mamoe a le Atua, pei ona e aumaia. O le tupu lea e aumai e taeao, lea ua, o Iesu Keriso o le tupu, o ia o le tamai mamoe na filifili e le Atua. Amen. O ia, o ai uma la tagata na omai ma le masalosalo, na omai ma le latou le mautonu. O lea ua matua keke'i i faapea sole. Ua tamai mamoe o sia taulaga. E faaaoga e tatou e o sia taulaga. Ia, ia. Ae vaai le mea lea, lea ua, lea ua, ua aumai e Ioane. Faalogo i le tala a le perofeta lea lea ua fai. Ia. Fai mai o le tamai mamoe a le Atua. Ia. O i ina pei na amata ai na fafagu mafaufau o tagata. Na fafagu ai i ina mafaufau o tagata. E sao lava e i ai le mea lea e tupu. Amen. E i ai le, e i ai le plan lea ua... Ia lea la na, na matamata uma lava tagata, o le a le mea na tupu? E le gata na valo na o i ina na faa, na faailoa e Ioane o le tamai mamoe o le, o le, a le Atua o le na te aveese agasala a le lalolagi. Amen. Toe aumai ma le faamaoniga i le taimi lava lea o le papatisoga. E ala i le afio mai o le Agaga Paia. Tatala le lagi, afio mai, mai ua, pei o se lupe ua sau ua faapepepepe i luga. Amen. Aumai ma le faamatalaga, o lou atalii lea. O lea ua toe ua proof mai i ua toe aumai lona faamaoniga. E sao lava la. Leai lava la ma se isi o le auvaega ia tutu ma faatalitali i taimi o le papatisoga, e le i talitonu. Ona o ai se o le a le talitonu o lea ua Ia, ia, ia. O lea ua i ai faamaoniga o Iesu Keriso, o ia o le tamai mamoe. O le tamai mamoe na filifili e le Atua. Ia, sau lea. Ia lele. Faafetai mo le faasoa. E le tioa foi ia igaiga ia le ia tiapolo, Satani, a, pei foi la na e taua, a, na amata mai ai i le amataga ia le tau i le tau suega o le tinā e fānaua le tama lea fai mai ai le Atua iā, iā Satani, a, ou te faatupuina le feitaga'i, ia te oulua ma le fafine. O lau fanau ma lana fanau, na te tuuimomomoina lou ulu, a o oe e te tuuimomomoina lona mulivae. Taamilo mai loa i ina le ia Satani ma vaavaai mai po o ai, po o ai fafine lea. Fanau mai loa le tama o Kaino ma Apelu, oso loa foi lea o tama. Faatupu le feitagai a le toalua lea. Ina ia, po o ai o le aualii ia lea la fanau mai, leaga o lea ua fanau mai Eva se i tulou. Ae leai e le o le plan la le Atua. Amen. A lea faatoa au pei lava ona tatou faamanatuina ina ua soifua mai le Alii. A lea ua oo mai i ona taimi, o ia la lea. Leaga foi o le tamaitiiti a Epelu, le tamaitiiti foi lea o Iakopo, Isaako. Isaako lea na fesili ai lona tama, Daddy, o fea o i ai tamai mamoe? A, o lea ua i ai le afi, ua i ai le polo, i ai fafie, a, o fafie. A o fea se tamai moe, a, mamoe mana? A le manaia ia o le tali. E faatoa tali ia Ioane e pei ona e talia. A, faauta le tamai mamoe na te aveeseina le agasala a le lalolagi. E le na o agasala a tagata amiotonu, leai, o tagata amioleaga, o le a e agasala? O le tagata tonu lava na afio mai ai Iesu. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu lea 12 Vaiumu, o le taeao. E lua vaaiga o lo o talanoa mai ai pe faauiga ai le upu taeao. O le taeao, o lo o talanoa i le masina le malaga faatupu mai ai ia Iesu. A, o le a le masina e tusa ma le polokalame a le Atua na tau ia Mose? O le aso 10 o Apipa. Amen. Tusa la o le masina o Apipa. Lua, o le aso le masina, o le aso lona 10. Amen. Aua e te matamata i ai. Aleluia. O le manaia ia o le vaaiga a le aualii lea, ina ua iloa o le ua afio mai Iesu i Ierusalema. E masani na alu Iesu i Ierusalema, ae ese ai lana malaga lea, ona o lea ua iloa, ua ta le taimi a le Atua. Amen. I le vaega lona lua, i le mea tau o le historical aspect, po o le talanoa mai i le tala faasolopito. A, ia pei la ona taua i o i le Esoto e 12, fuaiupu e 2, 3, 5 ma le 6. O le filifiliga la o le mamoe, Vaiumu. O le mamoe a, o le mamoe poa, o le mamoe tasi lona tausaga, a, o le mamoe ua atoatoa ona lelei. Amen. O characters uma ia ma tulaga ia, e faasino uma iā Iesu. Leaga e leai se isi na agasala, a, e leai se isi, e leai se agasala. A, leai o le saoga o le faamatalaga, e agasala tagata uma lava. Ae na o Iesu lava, e leai se agasala, e atoatoa ona lelei. Mafuaaga la lea, ua piki ai e le Atua lana tamai mamoe. E le i faigofie le aumaiga o le mamoe. Amen. Aua a tatou matamata nei la i tua i le taimi na piki ai mamoe a tama, po o taitai o aiga, po o tama o aiga. E funny ia Aikopita. Le vaavaai atu, ua taitai mai le mamoe a le aiga. A tofu le tama, ma taitai mai lana mamoe. E le faapea Aikopita, ua le iloa la i tagata, ua le iloa ave latou mamoe i pa mamoe. A po o le a mea ua o ai ma aumai ia mamoe ma ave i latou aiga. Amen. Ae le iloa e Aikupita, o le plan ma le fuafuaga a le Atua. Amen. E i ai sau faaopoopo, Mike? Ia le alii. O le e ese foi le matagofie o le tapenaina o le mamoe. o le tapenaina e le Atua, ae matamata lelei i ai lea na e taua le fofoaina po o le atinae po o le look after ina e le aiga o le mamoe. E tapena aua le faamoemoe. Ia. E i ai lava le faamoemoe o so o se aiga e tofu le mamoe, e tapena le mamoe lea, aua le taimi o le osiga taulaga ma taimi e momoli ai i le fale fetafaai, e ave osi ai le taulaga. Lea la ua e talanoa, ua e saunoa, ia mamā, ia lelei, ia atoatoa le mamoe e ave osi ai le taulaga. O le matagofie lea o le tapenaina e le Atua. Toe taga'i ia i tua lau silasila i le taimi o le lea na ta talanoa i le saili e le Atua po o fea o le a, po o ai se tinā, o ai se fafine o le a. O le a le, e le i faapea na, le a tatou malamalama uma se i tulou, amata mai i le filiga e le Atua o le tinā ia Maria. O le tinā o le a mamā. Ia. Ia. O le taupou. Amata mai ina. E le i soona tuua foi la i ai e le Atua ia Maria. Ia, ia, Le mamoe lea e tausi oe. Aisea, leaga leaga ave le Atua ia Maria, ona ua i silafia foi e le Atua, o le mamā o le taupou. O le tagata ua talafeagai mo le vaavaaiga o le mamoe lea. Amen. O ai lea na look after ina le mamoe mai lona taimi i le, pei ona e talanoa i le look after ina le aiga o le tamai mamoe aua le faamoemoe. Aua o le mea sao, po o le a lava le finagalo o le Atua, ae aumai e le tutusa ma le aoaiga a Maria Ia, ia. o Iesu, se manu ai se isi. Ae ona ua talafeagai le finagalo o le Atua, e le gata ia mamā le tamai mamoe ua aumai, mamā foi le na te tausia le mamoe. Hallelujah. Ia nei o tatou mimita la a mea ua tapena ia lelei a tatou taulaga, ae faapefea tatou? E tatau foi ona, o le isi lea mea i lau matamata atu i ai e tatala ai foi lagona o le ta mataupu. E le gata o le tapenaina o le mamoe, ae tapenaina foi tatou. Faapena uma le finagalo o le Atua i le filiga o Maria, o ia lea e aga le aiga lea lea sa tausi ai le mamoe faapelepele a le Atua. O sau lea soso atu. Viia le Alii. Lea ua ta mai le solo. Lea ua ta mai le solo lea ua muamua mai Iesu a. Lea foi ua tatou matau lea ua i luga o le asini. Leai se mea e popole i po le tamaloa sa nonoa ai le asini. La ua ioe, ua ioe ina ua fai atu, sole e manao i ai le Alii. Amen. Ia tele lava foi ia mafaufauga o le a mo ala na piki le asini. Amen. Ia ae, ia ua o atunuu ia iloga e iso le fanua se i tulou a. Ia a se kamela foi. Amen. A ua piki, piki le asini. Ia ona o le valoaga le au perofeta. O le tou tupu lea la sau i Isaraelu. E le malaga mai i se taavale tau tupu, a o le tupu e afio mai luga o le asini, e tietie i luga o le asini, a o le tamai asini pei lana e taua. A, o tama mamā tamai asini le. E le i... E le o se asini tele foi. E le o se asini. E le i ai se avega na amo muamua i luga o le asini. Lea faatoa tietie ia Iesu i luga o le asini lea. Tatou te le iloa pe fia tausaga na faatalitali ai le ia tagata Isaraelu, po o ai le aiga na te tapenaina le asini. Amen. Ae faafetai, faafetai i le Tusi Paia o le lē taua mai o le igoa o le tama e ona le asini. Aua lona uiga o le a tatou o foi e ifo le tama e ona le asini, amuia lau asini ua tietie ai Iesu. Amen. Amen. Aleluia. Aleluia. E tele lava ia type o le asini. Ia o isi, ia o le manu aveavega. Ia o isi, ia e fai, e talanoa i le loto maaa. Ia a ua lelei foi le saofai ai luga o le tupu, ia e tea ai le lona loto maaa. Ia o isi foi, e talanoa i le agamalu. Amen. Leaga o le manu e ese le filemu. Ae e i ai foi le tagata o le Tusi Paia e faatusa i le asini o le vao. Leaga pau lava lea o le manu e e oo i tumutumu o papa, pei la o Petra, ua na ua oo i Petra, ia, o mea o papa maualuluga, ae pau lava lea o le manu e oo i ai. Faatusa loa lea o le tama o Esau e pei o le tamai asini o le vao. A lea afio mai ia lou tupu. Amen. Le sau se taavale tau tupu, ae aumai le asini. O le asini fou lava, e le i ai se avega i luga o le asini. Ia, ae tatala e tietie ai Iesu. Amen. Te iloa foi o i tatou, aua o le tasi lea manu e fai si fealoalofai i le isi taimi, Vaiou. Mafuaaga lea e faatonu ai e le Atua i le fanauga a Isaraelu. A oo i le au suotosinaina o le fanua, aua ne i aveifo ia le povi ma le asini. Aua lona uiga, o le a tigaina le povi, ae faa, ae opeope. Ae la fai mai, a suotosina lou fanua, aveifo le povi ma le povi. Ae aua ne i avea le povi, toe avatu ai ma si asini, o lona uiga la e tigaina le asini, o ia tigaina le povi, e tele le mea o le suotosina o le fanua, toe toso atu ai ma le asini. Ia pei sau faaopoopo mai. O le manatua leaga o lea ua o le solo a. Ia, ia. O a ni lagona o le asini i le e matua fou lava i le vaai a le asini i le mea lea ua tupu. Ia. Sa faaleamanaia lona tutu ai i le la ma goagoa i le paolo po o ave i le la faatimu. Ia. Ae vaai mai le asini ua ese le mea lea ua tupu ia te ia i lea taeao. E le gata ua fola i laupama o lavalava o a ni mea ua tau ai i luga o le auala. Ae faasavali ai i luga le asini. Ia. Tusa pei foi lele o lea ua e taua ia characteristics po o vaega o le asini. E aumai ai foi o lea na e taua o le asini foi o se manu e fealoalofa. O e taua foi o se manu e loko ma aa. Ae o tino foi a oo ina, ua mamata foi i luga o, ua maua YouTube ma mea ta te matamata i ai i amioga a manu nei. Ia, ia, ia. Aua leaga e faigata e le tele ni asini, e leai ni tatou asini i Samoa. A oo ina pea le tama i luga o se papa tu po o le a le ituaiga mea, a e mafai e le asini. Ia. O lona uiga e tau mai i ina, o le loko o le asini e le o se tamai loko lava le asini. Le tio foi a faatusa i tatou tama o Esau. Ioe. Ia, o le pei o vaega faapena. Lea la ua e taua, po o a ni lagona o le asini. Fai le faatauaina e le, e le tuu mai la i le asini, tuu mai lagona faaletagata. Ua sau Iesu e tatao, e taotaomia i lalo le loto o le tagata. Ia, ia. Le loto malosi, o le loto maaa, o le loto malo. Aua e le faapea o se mea fou nei a mea leaga na o le asini faatoa pau lava le asini ua maua. Ia. Leai na plan mai lava e le Atua le asini. Yes. O le aga alaga a Sakalia mai lava i le amataga. Ia. O le tou tupu e sau i le asini. Sa ai se mea na le faapea mai, o le tou tupu lea o le a momoli atu e le karioka ma le a. Leai na plan mai lava i le amataga. O le a le ata faatusa o le asini i le soifuaga o le tagata? Faamata e le o le afio mai o Iesu foi lele e faaaoga ai le asini, o le ata o le tagata loto malosi, o le ata o le tagata loto malo, o le ata o le tagata, ai, ai, o fea lea ua i ai? Ua leai ma se malosiaga a le asini e tasi. Ia, ia. E ui lava ina na vaatilotilo le asini, o le a le mea ua faaea ai ta ita i lenei aso? Atonu o le manatu o le asini, ai ona ia lea e feei ai tagata. Ia. Ia, ae faafetai. Ua faaaogaina e le Atua lenei manu, lea na e taua, ia lea ua oo i ai le tatala i tulaga tauoloa foi o lea manu, o tulaga le lelei foi o lea manu. Ia, o se ata lea o le tagata, taua o tagata auauna i le Alii. E taotaomia uma o ta manatu ma o ta lagona ina ua Ia ai Iesu i totonu o i taua. Amen. Sau lea soso atu. Viia le Alii. O lea te manino a lea. O tatou o tagata agasala, o tatou o tagata leaga, o tatou o... Ae a i ai loa Iesu i totonu ia te i tatou, ona tatou maua loa lea o le loto maualalo. Ua tatou i ai i le amiotonu a le Atua. Amen. Faapena uma le faaaloalo o tagata i le asini, aua foi la e i ai Iesu. Amen. A o le taimi lava na afio ese ai Iesu, Le koe amanaia loa foi lea o se asini. Le koe amanaia loa. Fai mai loa lea o le asini, sole, leai la, e le o au. O le tagata lea na saofai. Faapena uma o le taimi lava e afio ese ai Iesu ma taolaga, ia e le, ua pei lava lea o pei o Saulo foi lele ua, ua tapa solo i taulasea e aumai ai se faaaliga. O le vaega tautali ai le ta fesili po o ai le tupu, e te maua mai o le fuaiupu e 13. Ona ave lea i latou o laupama ma omai e faafetaiai ia te ia. O ia, o le tupu lea, o ia tatou te maua ai le olioli, tatou te maua ai le loto maualalo. Lea la maua ai ma le asini. Afai e loto maaa le asini, a lea la ua vaai atu le asini, oi, vai laupama la e. O le uiga o le laupama, o le muamua o le faailoa mai o Iesu o le tupu. Lua, o lo o talanoa mai i le faatusa i le olioli, le laupama. Tolu, e faatusa i le loto, i le manumalo. So e lua la, e tolu la vaega e matamata i ai le laupama, o le faailoga o Iesu o ia o le tupu. E talanoa i le olioli, e talanoa i le manumalo. Lea la iloa lelei lava la po o le mea na pau lava foi o laupama ua tau i ai ia tagata o fati mai. A o le matamataga ma le vaavaai atu, e sao lava o Iesu lea, o ia o le tupu. O ia tatou te maua ai le olioli. O ia tatou te manumalo ai. A nofo tupu foi le tupu lea, fai mai le tala a le Tusi Paia, tatou te nonofo tupu faatasi ma ia i lona Malo. Ia pei sau fesoasoani Maisi. O lea ua taoo mai i le laupama. Ia, aua e ese foi le manaia i la vaitaimi o talaitiiti mai Aoga Aso Sa i Samoa. Ia, ia, ia. Pei o i ina foi na ota malamalama atili mai ai i le tauaina o le... Ia, aua e fai lava solo i le taeao. Ia, ia. E fai lava solo foi lele mai lava i le isi pitonuu alu atu, alu atu o le aai, ia mauu lava le laupapa. Ia mauu lava le laupama. Pei o i ina na amata ai foi lele na talatala mai e le Atua le taua foi o le malaga faatupu a Iesu. E pei o lea ua e taua e i ai, e i ai ata manino ia po o ni vaega foi e taua ai le laupama. Ae a e tagai foi i foliga o le laupama, Ia. E le o se laau foi lele, o au na ou autilotilo po o le a le ituaiga tu a le asini i luga o le laupama. Aua e matuituia le laau. Ia, ia. Na ou mafaufau foi, pe na faafefea ona laa le asini i luga o le... Ia ae talu ai ona o le asini lea o taua foi e oo ai i papatu ma... Ioe, ioe. O le maamaai o pikopiko papa e savali ai le asini. Savali ai le... E pei la o lau ia lena, e ui ina matuitui, e ui e le o ni laau foi lele e malu foi lele i le savali a le... Ia. Ia, ae leai ona ua tapenaina lava. O mea uma e i ai lava lona sootaga. Yes. E i ai lava ona sootaga agai i le savali, aua e pei la ona e taua, o le mea ea pe ua leai lava nisi laau. Ua leai lava nisi laau, ai ona o le laau e tu toafa, aua leaga e pei e tele le laau lea i le, Ia. i mea o toafa ma e ola ai ma, ae e i ai lava le sootaga o le laau o le pama agai i le malaga a Iesu. E pei foi la o le asini lea ua uma ona ta talatala le asini, o le kakao ai i lalo ma kaokaomia ai i lalo le loto o le asini, o lona loto maaa, o lona fealoalofai, Ia. Mea uma lava ua kaokaomia uma i lalo. A lea ua e taua foi, O le ata o le olioli, o le ata o le manumalo. Ae o le ata foi o le ola faaeaina. Amen. Auā o le isi lea vaega e te matamata i ai, talofa e ia Iesu. Ia ua tatou vaai o tatou tupu i nei vaitaimi o le tino lenei. Ia. Ua o i luga o le kapeta mumu. Ia. Ua ave i taavale lelei. Yes. Ae talofa e ia Iesu. Le tupu o le lalolagi ma le lagi ma, ma le tamai mamoe a le Atua, ae aumai, ua tatou matamata i le foafoa maiga e le Atua o lana faaolataga. Amen. O lea ua oo lava i nai vaega faapea, a sau lava i lona soifua mai, sau i le falepovi. Oo i taimi o lana malaga faatupu, o le malaga ua aloaia ai. Amen. Ae le i amanaia. Na sau foi o ia i se auala maualalo i lana malaga faatupu. E le i faapea na ave se poloai i le au soo, a, na pau lava le mea lea na poloai i le au soo, o e vaai le asini e aumai. Ia, ia. Ae le i ai se poloai faapea, tapena lelei le auala aua le, o lea la ua Lea la malaga atu. Ae viia le Atua. Amen. E i ai lava sootaga o mea uma, e taua foi le lalopama. Aisea? Leaga o le malaga lea e sau ai Iesu, e sau e aumai le manumalo i le lalolagi. O le malaga lea e sau ai Iesu, e sau e aumai le olioli i le tagata. Amen. E ui lava la i le matuituia o laupama na savali ai luga Iesu, ae o le a le uiga o le faigamalaga? O le malaga e sau e momoli mai le faaeaina o le tagata. Yes. Ma le faaolaina o le tagata. Ia, o sau lena. Viia le Alii. Malo le faasoa. Ae sao lelei lava a. O ia o le tupu a lea ua sau i luga o le o le asini. Aua sa tatau ona avaki ni tau ifo ni lau rimoni aua e tele ai le rimoni i autafa. Aua e taua foi le rimoni e talanoa i le upu a le Atua le fua o le rimoni. Amen. Ae faafetai lava e ui foi ina ua tapena le asini e pei foi ona valoia mai e le au perofeta. Ae pei o le laau lea na matua manaia lona, lona faailo mai o le malaga lea e sau. Amen. O le faailo mai e iloa lelei lava e tagata lea na mulimuli. Amen. Afai ua le amanaia e taitai o Ierusalema ia le tupu lea e afio mai, ae avea ia le lau o le laupama. Avea ia le uiga o le laupama e faailoa mai ai ia te i tatou le malaga lea sau. Amen. Leaga ua le o i ai se a? Se kapeta mumu e fola e malaga mai ai le tupu. A o ni tulaga foi faa tapenapenaga o malaga faatupu e masani ai le olaga lenei. Amen. Ae ua tapena la le asini, toe faaopoopo i ai ma le laupama. Ia, fai mai nisi o le, o le, o le fai evangelia, o latou ofi, o le mea pele ia i latou. Aleluia. A lea la ua fola i le ala, ona o le latou faamuamua. Talofa, o le tupu lea ua afio mai, ona o lea ua tau mai e le feau mai le laupama. O le a? O le tupu le tagata lea ua afio mai. Toe manaia ma le feau la e molimoli mai e le laupama, pei la ona e taua Vaisi. O le tagata tatou te maua ai le olioli. O le e vevesi ia, ia Isaraelu, e fia maua so latou tupu, se i taotao ai faiga Roma lea na o le faavevesi o latou. Ae manaomia so latou tupu, na te aumaia le olioli ia te i latou. Latou te manaomia se tupu e manumalo lana faigamalo, leaga e malosi le faigamalo, faigamalo a Roma. Amen. O le mafuaaga lea lea savalivali mai lea tatou te o ai i le solo. Amen. O le a le tuaiga faailo lea te faailoa ai Iesu i le lalolagi? Amen. O e avea le laupama e tau atu ai o lau Iesu o le tupu. Amen. Pe se isi lau e faapena ona e faailoa ai, e le o se tupu le tagata lea e maliu mai. Aleluia. Le a lau faailoa? O Iesu tatou te vevesi ai, O Iesu tatou te masei ai. Amen. Manaia ia o le aumaiga o le laupama. Aleluia. Ea, o le tagata lea, o le tupu lea e afio mai, e maua ai e oe Samoa le olioli, e maua ai e, mai, e i matou le olioli. E te manumalo i le tagata lea, i le tupu lea e afio mai. Amen. Ua tatou faiaina, ua tatou pologa ina ua pau le uluai tagata. Ae o le tagata o le tupu lea e afio mai, o lona toto o ia tatou te manumalo ai. O ia e tauamiotonuina ai oe, e tauamiotonuina ai i tatou. Amen. La taua le vaega, la e taua mai le malaga lea i le, aemaise foi le uiga o le laupama i le Levitito ngai 23 fuaiupu e 40. Nehemia e 8 fuaiupu e 15. Maua se taimi e te matamata i ai. O le tali o le tatou fesili lona tolu e tau talitali ai le fesili ua faatuina, o ai Iesu lea ua afio mai? Lona tolu, o ia o le tali o mea uma. Amen. Fai mai le fuaiupu e 13 i lona vaega e lua, ona latou alalaga lea, Osana, ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii, o le Tupu o Isaraelu. Le a le uiga o le upu Osana? O le upu Osana o le upu Aramaika. A o le uiga o le upu Osana, God save or God help. O le tali lea o le upu Osana na alalaga ai le nuu. O le tupu lea e afio mai, o ia o le tali i so o se manaoga lava. Amen. O ia o le tali, o ia foi e fesoasoani ia te oe ma. Amen. Ia pei sau faasoa mai ouga i Osana. Ia, tatou matamata atu i le, o tagata ia na alalaga ma latou faaaoga le upu lea o le Osana. O na e aumai e i ina le manaomia foi e tagata o le fesoasoani. Amen. O tagata fia feola uma a tagata ia. I lo latou faaaogaina o le upu lea Hosana. Amen. Save us. Faaola mai. O le ata lea lea ua e taua. Amen. O le tali lea ua sau Iesu. A tatou matamata atu nei vaitaimi lau susuga Ulale, faatoa uma atu nei foi le pepese fiafia o le au Palestina ma le i luga o le aualatele ma ia uma atu Palestina omai i luga o le aualatele Iran, uma atu o ai ea le isi atunuu, o ai tagata lea na praise ia le avaega ia? Ia. Ma latou ave o le latou faafetai ia Donald Trump. Fai mai o i lea ua auala mai ai le laveaiga o latou, fai mai ua leva ona pologa i pulega a tagata sa fai ma o latou taitai. Na e matamata lea i le saolotoga o tagata o nisi e pepese, sisiva, alie, fiafia, kanisi. Amen. O loimata o le fiafia. E atonu e faapena se ata o le taimi lea sa tupu i, leaga e le i i ai ni video i le taimi lea. Ae masalo a na i ai ni video, Yes. Se manu e te matamata la atonu e maua mai i ina. O foliga foi o tagata nei, e leaga o lea e tatou te matamata i le uiga o le upu lea Hosana. Hosana. E moni o le alalaga a tagata. Ae pei foi lele la ua latou lagona o le tagata lea lea ua sau e faaola latou. Amen. O le tagata lea lea ua sau e laveai latou. E faapena le tagi a le tagata e le o i ai se saolotoga i le mafaufau. Yes. Na te manaomia le fesoasoani. Amen. Faapena tatou. Tatou te manaomia le tagata lea e sau i le asili. E ui ai na tatou matamata atu i ai i le faatauvaa o mea ua tapenaina aua le malaga faatupu a Iesu. But he's the only one o lea e sau e laveai i tagata agasala. Amen. Aga faapei ma nisi upu o aumai i totonu o le faamatalaga a le au tusituli, a le au tusitusi foi lele. O a nisi upu na faaaoga e tagata? Amen. Ae na laga na pau lava lea o le upu lea e faaaoga mai e le au tusitala. Amen. Hosana. Ia. O le laveaiina. E leai lava la se isi tali o le tatou, o le tagata o lo o taase ma le tagata o lo o fia maua le saolotoga. Na o Iesu lava. Aleluia. A aunoa foi la Iesu ma le olaga o le tagata. Amen. Ia, e le mafai ona maua le fiafia, e le mafai ona maua le olioli, e le mafai ona maua le faasaolotoina. A o Iesu o ia lea lea na malaga mai luga o le asini, malaga mai luga o laupama ma mea faapea na fola e tagata le ala. O ia lea o le tagata o lea e sau e laveai le tagata. Pei ona i ai le tatou manatu, manatu lea pei ona e faaalia, o ai le tali? O le tupu lea e sau, o le tupu e sau e faamalieina i taua. E sao lea toe Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Le gata o le tali o le upu Osana, a o le tali po o le faataunuuina o upu o le au perofeta. Lea la i ai ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii, o le tupu o Isaraele. O ia lea o le tali, tali ai le mea sa mamalo mai ai le au perofeta. Sa latou fia matamata foi, po o ai tonu lava le tagata lea e faataunuuina ai a latou upu ma latou perofetaga. A o le malaga lea, na tali ai valoaga a le au perofeta. E pei la ona i ai le Sakaria na e 9 fuaiupu e 9. Amen. O le Osana e te maua i o i le Mataio 21 fuaiupu e 9. O le Salamo e 118 fuaiupu e 25 ma le fuaiupu e 26. O le lona lua o tali le e tatou te matamata atu i, o le faitio o le au Farisaio. Leaga la e taua mai e le tusi a Ioane. O le faitio o le au Farisaio, fai mai Iesu, se tago e ao ai au soo ua malomaloa tele le latou. Ae fai mai Iesu, afai nei e le alalaga mai la tagata nei, o lona uiga la, o le alalaga la, o le a alalaga mai la ma. O tali ia e pei ona i ai le tatou manatu mulimuli, o le tupu lea e afio mai, o ia o le tali i mea uma. E tali ai le upu Osana, o ia o le faaola, o ia o le laveai. E tali ai le tautiga a le au perofeta, ia latou perofetaga, ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii, o le tupu o Isaraele. Ae se i tali ai le faitio leaga o le olaga lenei tatou te feagai lava ma faitio. Amen. Le tagata e le iloa vivii, le tagata e le malamalama vivii, lea la e fai mai ai Iesu, afai e le vivii mai la tagata nei, e faigofie ai maa ona vivii mai ia te au. Amen. Ia pei sau faapopo. Ai unga ia faaiu loa lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. O le manatua foi e pei ona e taua le o le tali a le o le o manatu ma lagona o tagata. Ia po o le au Farisaio. Amen. Ae o le vaega pito i sili lena, leaga e ataata mai i lalo o nai isi fuaiupu o le tatou tusi faitau, e oo lava i le au soo alii. E le o malamalama tele e au soo i le mea lea e tupu. Ia, ia, ia. O le tau faanunumi ulu o le au soo, muaulu o le au soo, i le mea lea e tupu i le malaga lea a Iesu. Malaga. Sao lelei. Ia. Leaga na e fai mai ai i lalo o le isi fuaiupu. Ua le iloa e ona soo ia mea i le fuataiga, a ua oo Iesu i lona mamalu, ona latou manatua lea, ua tusia ia mea ia te ia. Amen. Manatua o upu o la ua uma na tuu, na tuu ma na faataatia mai. E leai lava se Isaraelu e le o malamalama i upu ia a le profeta. Ae o lea ua faanunumi mafaufau o le ausoo. Pe ua galo le ausoo. E kai la Sakaria. Ia. Ua pousa. Ia. E pei ua galo le ausoo. Amen. Lea e oo le ausoo. Ma le latou le ae ina ua latou makamaka ma latou toe molimauina mea i tutupu i le taimi lea. O i ina lea na mei ua ata mai ai, leaga o le tala lea e foliga mai o na na alu Iesu E feiloai le lagakamo o Lasalo ma le latou faiga taumafataga. A, na e matamata lea i ai, ua avea mea ia na tutupu i le taimi lea, ma mea ua toe fuata'i ai manatu o le ausoo. Amen. A, ua toe manatua ai e i latou, lea e fai mai, a ua oo Iesu i lona mamalu, ona latou manatua lea, ua tusia ia mea ia te ia, ua latou faia foi ia mea ia te ia. A, lea ua molimau la tagata e toatele, e le i faapea o se mea faatoa tupu ananafi, na faafuasei i lalo Iesu. Amen. Ae faafetai, ua avea mea na tutupu i lea foi aso ma le malaga faatupu a Iesu, se i toe matamata ai le tagata ola faasamasamanoa. Le tagata, aua o lea tatou te, o lea tatou te matamata i mea ia tutupu o le olaga ma le soifuaga lenei. Amen. Yeah. A o lea foi na faafesili ai le ausoo, e faafefea ea na matou iloa Iesu i le aso e toe afio mai ai. Hallelujah. Tali foi lea o Iesu, a tou vaai ua tutupu nei mea o mafuie, o le vatau, o le siikaua, e matou iloa lea, ua lata le taimi. Ia lea foi la ua tupu mea ia, o mea o la ua uma ona fai mai le Tusi Paia. O le mea ua uma ona fai mai le au perofeta, ae faatoa amata i ina tatala mafaufauga o le ausoo. Amen. Atonu e faapena foi, o le aoga foi lea o le tatou nofo faamanatu o mea nei. E toe lapataiga ma toe fafagu ai foi taua. Po o faafefea mai o ta manatua ea Iesu, o ia o le na afio mai e laveai taua. Ia sau, lea toe soso atu lau Ia le Alii. Ia ua tatou oo mai foi i le faaiuina o le tatou faasoa i lenei afiafi. O ai Iesu le tupu lea e afio mai? Muamua, o le tamai mamoe a le Atua na filifilia mo le Paseka o le laveaiina o oe ma au. Lua, o le tupu tatou te maua ai le olioli, o ia foi tatou te maua ai le manumanu. Tolu, o ia o le tupu e tali i lou manaoga, tali foi o tatou manaoga. Amen. Ia ona o le tatou taimi i lenei itula afiafi, afai e te manao e talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, le a ma faigofie, le a ma faia le tatalo, ia e fai ai, se talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lenei afiafi. Tatou tatalo. Faafetai tele Iesu i lau upu ua ou iloa ai o au o le tagata agasala. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu, e fai ai oe mo ou Alii ma ou Faaola. Faafetai tele Iesu i lou faamagaloina o au ma lou taliaina o au ma avea ai o au o se tasi o lou au aiga i le lagi. Viia lava oe Iesu. Amene ma amene. Afai e te faia lena tatalo, le a olioli agelu o le lagi. Tusia foi lou igoa i le tusi o le tamai mamoe ma le tusi o le ola. O ia foi tatou te saofaga atu ai i le ola e faavavau. A o le tatou auaunaga, o le tatou faasoa la lenei afiafi, auaunaga a le Soatau mo Keriso mai Wellington, ia o lo o auauna faatasi ai ia ma le Global Kingdom TV Channel. O le a foi se gagana, ia ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia e matua atu i ina. O le mau lava, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Viia lava oe Tama i lau upu lenei afiafi. Faamanuia le faafofogaaga a lou atunuu. Faamanuia i fuafuaga fai o lenei vaiaso. Faamagalo so matou faaletonu ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai ia te i maua nei mai le laumua, ia, ma te faapea atu, tofa soifua, ia, manuia le Aso Sa o le Laupapa.